Keng'ina. Mbuya ande. Inki ogosmile iga? Ah, omonto ekero oigete 2020. Abasongo bagoteba tweri tweri. Ah, eh, karambori bono manye goteba. Eh. Ndike speech yane yonsi. Eh, teba tweri tweri. Ekero omonto aigete 2020 Agotwegi. agotwegi naende mbwate omogoko, Eh. omogoko 40 pi yaani Eh, omogoko omonge. fore. Fore, fore. Mm, yogotamboka twatamboka, kwanza omanyete natamboka omwaka obwo nantana gotamboka eyende yonsi. Kwani Mata- eyende naki mata- ogotamboka ogotamboka iga eye oyo iga ere ogatamboka iga. No, 2020, ekero nkoinyora buna natambogete obo- Chipauni obotuko boria, ibere, eh, 20, 20, ibere. ibere, 2020, ah, igo 40. 40. Eh. Bono ekero ntambogete omwaka oyo enusu ya 40, Eh. Nagokete, nayotambogete na very special way ase obogima bwane, na ase obogima bwa ecareer yane. Aye rende naki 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 gwatambogete? Nkwarenge obo? Tiga nakorusia ebinto ebi omanyete, monto goika bwe- monto goika bwerendere ebinto biago. Naki ngwancherete. Eh. Inche omwaka tweri tweri yaani forty. Forty. Nacharogete iga, na omogoko gete, nanyotambogete inde omogoko ime. Ogotamboka ne rigoko. Ne rigoko gete, kwarorire, nkanyosoa ng'a chu. Ntebi ngoki kiakogogetie buya buya buya. Eh, kwanza totararwa oyo 2019, omanyete 2019 is a odd number embe. Ere nam ekorikana ekeng'ong'ino gete. Ee embe, naende ya emechando, naende onyete buna gwanchandete 2019. Bono otagete gotebia baka abanto Natigire. Ekero twarwete omwaka o 2019, egento kiangogetie totaranyorwa toche 2020. Buna twanyorete our viewers abange, subscribers By the bakamenta, way, eh. ekero twe- 2019 oyo noyo orenge ekeng'ong'ino, No, no, omwaka eh, omuhimu sana ase obogima norenge bwane. oyo omuhimu by the way. Bagasubscribe, abange naende Abange. eh, Aya, bagatoka tiga- abanto abange bagatoka tiga. bagotoko, Bagotokonya. bagotorikome. Bagotorecommend. Eh, bono omanyete. Eh, Bono nagere lakini okondo oino kare ore ikomo- omogoko ono- ng'a bagotorecommend. Eh. Iga Oino ore abanto omogoko ba- ono 2019. Nyuma totaratura 19 ya gwangokire kwanza tiga toraira ribaga eri strictly gotebia abanto baria bagocha batorigereria Ndizi TV. 20 twachagete ebinto ebi 2018 lakini 2019 orenge omwaka o special. Notirete ake. Otirete, ebinto bigachaka korokana smart, abanto bagachaka koba buya, kwanza intwe naintwe tokanyora rende chiactors chinyinge chiare gotojoin 2019, alafu abanto abange, gocha korwa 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 yarenge erenge bono gaki, korwa elfu tano, Mpaka korwa gaki elfu to- tano mpaka manye. bono iga torigerereti forty. Chire 38.7. Igo torigerereti 40. 40. Togosoa Obe. 2020 Achi. torigereti 40. Ndoche 40 eye nebwate amang'ana Ebwate amange. amang'ana nonya nere. 2020. Eh. Lakini gaki mono mono gochakera omotienyi o August mwatokonyire sana abanto bachakire gotofollow abange naende mwasubscribire buya. Bono togosaba ng'a baria bande batarakuna egento eke kibarire ekiagera ntwasangia abanto bakowatch alafu batarakuna ase aria abarire. Kuna nario ekero togoteba nsanti eye yagoika. Naende no- nonya tari ogoteba asante gwoka, ekero ogokuna egento eke ekebariri eke enga buna ekengere ogokuna iga, nkeri nkeri gokori kende, Nkeri konacha bosa besa. ogokuna iga gwasubscribire. Yaani egento eke Kwa- ge- eh, yanya yanya gokoretera igoro iga aria Ndizi TV updated, kwanyora onye Ah. onye onye osororire mm, yacha igoro iga aria. Oh, oh. Mm, ah, Ba- mm, tai- mm. tu- tu- ha. Eh, Twege 2020. yareta igoro iga aria yakoe notification ya mapema. Kwanyara koba kwanyora oborahisi bwa okorigereria inki kiabeku YouTube kia Ndizi TV. Igo rusia chirangi chimbariri chiri ko chinga danger, Eh, beka beka egento ekio kebekire naende Eh. ketware obeke na ekengere. Kegokoripoti naende nochi koigora igo ogosangia egento egetang'ani bakobekerete na ekia Ndizi TV. Yaani bagogo bagogotomera eripoti bwango bila malipo. Naende gwasubscribire, naye egento kende orabatebi, torabatebi ngeri naki ogo nabo oko like, o like nero teri goko teri gokori Nero kende, mbosa. still nabo ogo comment lakini okomentie Okomentie ebinto ebiya bagoteba ng'a Ebiya, ebi eh. torame abanto, Eh. echannel yaito ere ase gosiekwa. Omanyete orame abanto ng'a igwa abanto bagocha gocha gose nkai aria Eh, bakorwa, ba- eh. bagocha gocha banyebwate ng'a haa, banyesieke naende tochake gokumia ng'aki ng'aki abanto aba konya tokoumera na abange ng'ai Eh, twachire. naende naende egento kende, kero egento giakogokiri you can still share with your friends. Exactly. Nabo ogoshare online, Nabo ogoshare nonya offline. nonya offline nabo Eh. okonyora omonto kwamotebia egento nkere antivirus akorete ekiya, Bwata. kararigereria inwe, abanto bande banyara koba bakogoka. Egento keria ase abwo ng'a, egento nkere aria ng'aki, share link, gose ng'a Eh, like, eh. alafu abanto mbare bakonya koeboria ng'a ng'ai abanto bagokomenteria youtube. Ase Inse. eclip keria okorigereria, aye tiri Kora mokebi iga binde esimi ombiga, mpaka inse mpaka egokoretera nse ng'a iga. add comment. Add comment. Eh. Naende gwakwana. Nari tokomanya ng'a gwatorigereirie, naende nari ekogenderera komenta omokia ng'a oyo otorigereria atagete tochengi iga, oyo otorigereria atagete tomente omokia, oyo otorigereria atagete nyomenda arigereria gose ndiogoki, ebinto buna ebi. Naende bono, twa oywo 2019. 2019. Ata iletu shangwe. Bono 2020. 2020 a special year. 31st togotambokera Togotambokera gochia etariki First. eyemo eh, naende nagogetigwe Haki ere nagoro chikogogete tata mono nana sana nachiko nchikogosekia nyomba nkwana goikire iga buna Ata, goigetie lakini rituko iga eri. aria Alafu nki kware korera? omogoko Karatiga. tingorera Batebi bosa batebi igo naki otambokete kwanza. 2019 nanyerwete ororo buna onsusu chiu ngosoa 2020 Ah, aba bagotowatch naki bakorokwa? Abatengeri gose Abatengeri. chiviewers. Eh, viewers baito, aba supporters ba Ndizi TV, tokobakera mbuya mono. Nabo bagerete bakamake omwaka one o 2020 konyoswa in a special way. Baria bang'akerete chikura buna Gesare, Mogosoro, Ndizi TV. Kwamentire aganto akwo naigure buya. Naki kwa- Chaka naende introduce eparty eye. Nateba ng'a baria bang'akerete chikura buna Osoro, buna Gesare, Mogosoro, Ondizi TV. Aye nomong'aini bono. Eh. Aye nomong'aini. Nkobakera mbuya mono. You really supported me and I won a Baria oga a a That one made me happy. Inki kwahuinete? Thank you so much. I won this. Ekiago. Ake tiga ndagwakera naende amankubi, Aye, tiga nkobwatiretie. This one. Ningetabora rende. Eh. Eh, omanyete. Onye tari Kobakera mbuya mono sana. Thank you and thank you very much for your votes, for your support, those who are sharing my picture. Thank you very much. Mulinisapoti mbali, naende bono ngoteba naki, genderera gotosapoti na omoyo oyio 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 oyio. We are headed far, ase tokoenda noo atambe, ntori gotigera iga iga. This is my joy, now and forever. Thank you. Wow. Ekiagera kere ekiya kobua ekiaye, tiga Aye, naye, gose rusia gwanchencheri. Aye, Tigwanchencheri. ebinto ebi omanyete omogaka nere omonyene efamiri, tari? Eh. Eke bono na egento giaito intwe twensi. Ekia Naende inche nkorenda, kwagetwara buya, gwakerenda buya, nonye Eh, ekemesete. ekiago, ekiago na egiaito. Ekiane na ekiane. Kora tore ebitina iga orase Na- konekia abanto. natige. Na inche nimbwate ekiane naende kebekire baka egoti. Egoti ekororokana baka isiko Nyerusi baka rora, iga. nakobwateria. Ee bono abwo nabwo bankonyire. Eh. Oyo nomogoko omonene, baria mwensi mwatowocheti naende mogato support, na inche nanyorete award buna Gesare anyorete. Best actor of the year 2019 gaki, ntari kong'ainereria gaki, egento eke nkiangogeti, I feel so proud. Naende egento eke, eke tari ekiane inche bweka, na ekiaino baria mwagete chikura, baria mogotorigereria, mpaka mpaka ekiane naye. Eh, eh, eke na egiaito, lakini eke na ekiane. Gose mwana bikobekwa bionsi. Eh, eke na eki- Obe, egento eke tari kiane inche bweka, eke na egento kiaino baria baagete chikura, baria mogotorigereria, na baria bare ase egete bono iga babwate ambition ya okoba omonto ogoactia ekegusii, lakini mani intwe na gotwara. Suki Spares, na baria mwensi pi mwakorete egento eke gekaba possible, GCA ekaba possible. Gaki tiga Nyasaye abasesenie, naende genderera kobeka abanto omoyo, eke ekemineti ng'aki, actors baria tware ng'a toko ng'a nki, ng'a abanasarakasi ng'a ebikori ki abanto baria bagoteba ng'a abanto aba mbari bagocha bakora ebikori gete. Bono twachakire gotwara amasikani, na intwe ntobwate ribaga ase omogusii buna actors. Egento eke, ngokededicate ase abaisi na ase abamura na abaiseke baria bare ebinyoro ime, babwate dream ya okoba chiactors chinene, tominyoke. It's possible, no human is limited. Kwana No. koigwa buna eye? Yeah, yeah, it's good. Kwanya nabwire Kwaka oteba no no- man is limited. No human is limited. Oh, even no woman, hata no Eh. woman is limited. But man is everything. Yeah. So- Gaki, this is so great. Ekero mogotoma congratulations, na inche nkobate congratulations you won. Naende on behalf of Ndizi TV nero, ntwabe ntwakerete chikura naende tokaira egekombe gekorokwa ng'a Best TV, best TV best online channel of the year. the year. Yeah. 2019. Ndizi TV. Ebinto twabogoretie Bionsi pi. gaki Bionsi pi buya mono. Bichaberi. Antivirus nabwate. Antivirus Okiondo nabwate, Okiondo nabwate. Soro nabwate. Na Samora nabwate. Samora nabwate. Ndizi TV Nebwate. nebwate. Ey. Tore 90. 90. Paka motu. Aye. Samora momaete director omonto oyo kwanza ogenderete kombwata chibicha iga iga. Tori Buna goseka abwatete nonya iga, nake igo. Tari kobuga aye karaseka gose igo. Aumete abwatete endimu naende tinkobora gokwana iga acha goteba nasari, ebinto ebi ntowineti mpaka Samora oyio, naende mbuya mono ase ogotosupport. 2018 buna twakora, bono tiga toumerane tominyokane na 2020 eye, 2020, bono tominyoke toike 40,000 subscribers. Yeah. Totebe omotienyi oyo January otarayera, ah togoika 15 tokore egento eke toike 40, tari bo? Mbuya mono abanto baminto, tiga ngotorigereria gose ntobwate chingaki chisaini naende torabatebie amang'ana ande abere atato. Eke ne eyanga yane. Ah, mbeke iga. Ata, ntebi gaki ninche ng'e omanyete nkorota narakeria. Nkoboka monto abanto bamaete ebinto bagokora, inche egasi ya omoboko nero mbwete. Ndaiye rito togosana. Eh. Bono beka ase omwana bigochi bionsi ekio nakio gekondera. Yes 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 tobegeti buya, nakoegeria ebinto binde gwancha naye omonto oko ogosomeka, gosomigwa nere koigwa nere buya, ebeke eside yabo. Aya inki naende tokobatebia? Inki bono tokobatebia? Tararengereria ake. Begoki na ebinto toko bono ebiya 2020 Obe, na omorero. bono aye nomuya aye nomong'aini. Eh. Omanyete nonye esukuru natagete gokoira bono tingokoira. Ndoche ong'ainiete. Aye nandire na esukuru nakorusetirire. Aye, tiga Tata buna. tware esukuru twakorete. 2020 nari bono ebinto bigocha bire morero morero, morero, hot hot. Bire iga. Bire iga, bigosaseri. Just keep watching. Bono Mind mote- your, remind your neighbor to subscribe. Tweroma aye, tobateire lakini tweroma. Tingeroma. Remind your neighbors to subscribe. I can talk. Obe, you can. Yeah. Ndiri So, konywa okay. omokungu ng'aini ete nente eki. Bono ngo feel proud bosa igo. Eh. Gokwana naigo ninche ngokwana. Kwana naye ekia. Kara kwaba kwakori. Yeah. Talk. Ah, ateba to subscribe naki ekiara goteba. Alafu noroche January eye buna ere iga. Ngochaka more korora mwarora esuguku ntwakora torutere ebinto moe goetania ekemo Bwango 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 bono enyomba ndagokora bwango bwango tokaruta ebinto bisaine mokomera bwango bwango bono eraundi eye January nagochia motwe Bakababita kune. Totagete kobiruta naende, buna onto ase agocha goteba bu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  bigocha iga rioka bigocha rioka bubu Naboigo. bibatokere lakini mbikobatokera bobe, mpaka bigobatokera morike chimessage chingiya mpaka togoke naintwe. Ngocha konyora more ibere isato, bibere bitato ase rituko, naende nkomenta tore amang'ana ande, nonya tari comedy yoka, nkomenta tore amang'ana abere atato togokwanera, erinde erio omogusii toche amo, tobwatane okoboko, naende tong'ainie twensi amo. Naende to to torore amagenderero taibo? Eki mbuya nakwana gose? Mpaka aye taibo? Eh, bono. Alafu, naende omotienyi oyio onde ogocha, tintageti koatorera ni nyoni nyoni riga lakini omotienyi oyio onde ogocha, Tiakobatebia, totagete tiakobatebia. tobabekere ebinto giti, egento Karatiga, gete. Eh. Gosari ore. Okay. Natebiwe tinsarire lakini rende tinda tintageti kobatebia ng'a egento nkere twaorganisereti, omotienyi oyio ogocha egekong'u tintageti gokwana eki ase eng'encho nakaniwe. Baganyera are. Baganyere 90 eh, ganyera 90 90. 90 Eh. 90 Together we 90. win. Mbuya mono tiga Nyasaye abasesenie naende ande kobanyomentera chibundles monyore baria babwate chiwifi rende tekuna chistima tegesisira saa kumi kamili kera rituko tomerane Ndizi TV. Chinsa inye. Chinsa inye Chinsa inye, chinsa four chinsa four. chinsa four chinsa Saa four kumi. egesongo Chinsa ikomi. pm. Chinsa kumi. Eh.